Það er Kristinn. En þetta segjur hérna hjá Völsmönnum og núna á leiknisveitinu. Hvernig eru svona fyrstu viðbrögð til leik? Fyrstu viðbrögð er náttúrulega eru að hérna gríðarlega mikilvægur sigur og hérna þóttan var nú ekki fallegur að þá hérna að telja þessi sigur alveg jafn mikið og hinir. Það var svona, gerðu nóg? Við gerðum nóg. Vantaði náttúrulega tvo sterka pósta hjá okkur þetta, Tómas og Hauk Pál og hérna en þeir sem kom inn stigu vel upp og hérna halda hreinu hérna á leiknisvellinum er frábært. Það písta nálætti hérna samt í lokin, hvað er að gerast þarna leiknismennuleg? Það voru svo margir í Marti, ég gat ekki séð þetta, hann að hérna. Það var svona svipað hjá okkur. En þetta var, þeir voru hans sem nálætti að skora hann á 90. En hérna, nú eruð þið komnir heldig með 11 leiki í öllum keppnum. Án þess að tapa leik, hvað er, eruð þið farnir að láta ykkur dreyma? Stóru titilinn? Nei, við erum ennþá rólegir og hérna við heldum bara áfram að senda stigum og hérna sjáum til í lokin. Næsti leikur er á móti hérna Víkingum, er það ekki rétt hjá mér? Jó. Hvernig leggst það leikur í þig? Mjög vel, þeir hérna voru heldur betur góður í gær að vinna Keflavík 7-1 og hérna ég held að þeir komi hérna upplifir í þannleik og hérna þeir verða drullu erfir og þeir eru það, ég erum með gott lið og hérna það verður bara drullu erfir leikur og við þurfum að gjöra svo vel að hérna mæta 100% í þannleik. Er ekki típist að þegar liðið er búið að spila svona illa í lengi að þeir mæti í leikinu á undan ykkur og skori 7 mark? ég veit ekki með það hvað gerist hann, en hérna eins og segja að þeir eru með hörkulið víkingarnir og hérna og eins og segja að við þurfum að gjöra svo vel að mæta klárar í þann leik eða ætlum að vinna þar. Takk fyrir þetta og til hamingju með sigurinn. Takk fyrir það.